Yn y fideo yma, mi wnawn ni drafod sut i ddefnyddio trionglau cyflun i gyfrifo cyfaint ffrwstwm cwn. Nawr, cyn cychwyn, mae'n werth gwneud nodyn fod y fideo yma yn dilyn ymlaen o'r fideo blaenorol ar ffrwstwm cwn, felly mae werth iddych chi wylio'r fideo yma neu o leiaf fod yn gyfarwydd efo'r technegau yn y fideo yma cyn mynd ymlaen a gwylio y fideo yma. Oherwydd, yn y fideo yma, be ydym ni am wneud ydy cyfrifo cyfaint y ffrwstwm sy'n cael ei ddangos yn fan hyn. Mae hwn yn ffrwstwm lle mae diameter y gwilod yn 16 cm, mae diameter y top yn 12 cm, a mae uchder y ffrwstwm yn 5 cm. Nawr, yn ôl o'r arfel, be dyn ni wedi gychwyn ydy, dyn ni'n ymestyn y ffrwstwm yn ei flaen yn y cyfeiriadau yma, a er mwyn ffurfio cwn, fel dyn ni weld yn fan hyn. Felly dyma ni'r ffrwstwm wedi cael ei ymestyn ymlaen yn y ddau gyfeiriad. A beth sy'n gennym ni wedyn ydy cwn cyfan yn fan hyn, a wedyn cwn coll yn y top fan yma. A wedyn, dyn ni wedi gweld yn y fideo flaenorol fod cyfaint y ffrwstwm yn cael ei gyfrifo drwy gychwyn hefo cyfaint y cwn cyfan. Nawr, y cwn cyfan yn fan hyn fyddai cwn hefo, wel, diameter 16 cm, felly radius 8 cm. Ac yna, da ni'n tynnu ffwrdd cyfaint y cwn coll. Y cwn coll yn fan hyn ydy'r cwn hefo diameter 12 cm neu radius 6 cm. Nawr, y traffaeth efo ceisio gwneud hyn ydy, os dwi eisiau gweithio allan cyfaint y cwn cyfan neu y cwn coll, dwi angen uchder y cwn. Ond dy'r cwestiwn yma ddim yn deithio ni beth yw uchder naillai y cwn cyfan neu y cwn coll. Y cwbl dyn ni'n wybod ydy fod uchder y ffrwstwm yn 5 cm. Felly, dyn ni angen gweithio allan yr hyd coll yma fan hyn. Dwi'n galw fo'n x cm fan hyn. Dyma ydy uchder y cwn coll. Ac er mwyn ffeindio hwn, dwi am ddefnyddio trionglau cyflun. Oherwydd, mae'r ddau driongl coch dyn ni weld yn y dair yma, mae gennym ni driongl bach yn fan hyn, a mae gennym ni driongl mawr yn fan hyn. Mae hein yn trionglau cyflun. Nawr, dwi'n gallu deud hyn oherwydd mae'r onglau yn y triongl yma yn cyfatab i'w gilydd. Nawr, yn amlwg, mae'r triongl bach a'r triongl mawr yn rhannu yr un ongl yn y top yn fan hyn, felly mae hwnna'n fod yr un fath. Ac yna, gan gymryd fod ni'n dreid llinell fertigol i lawr yn fan hyn, a fod top a gwylod y ffrwstwm yn wynebau llorweddol, yna fi gynnu fi ongl sgwâr yn fan hyn, ac ongl sgwâr yn y gwylod, felly dyna ni ail ongl mae'r triongl yma yn rhannu. Ac yna eto, gan gymryd fod y llinellau yma fan hyn yn linellau llorweddol, yna oherwydd ongla cyfatebol, mi fydd y ddwy ongl yma yn hafal i'w gilydd. Felly, mae'r ddau driongl yma yn rhannu yr un ongla, felly maen nhw'n drionglau cyflun. Na mae hyn yn bwysig oherwydd, gan fod yr ongla yma yn cyfatab i'w gilydd, mi fydd yr ochrau yn y triongla yn yr un gymhareb. Na mae hynna'n golygu byddai sgwennu hyn i lawr. Os dwi'n ystyried y gymhareb ar gyfer seiliau'r triongla yma, mae'n wir dweud fod sail y triongl mawr, sydd y fan hyn yn mynd i fod yn 8 cm, rhannu hefo sail y triongl bach, sydd yn yr achos yma yn mynd i fod yn 6 cm, dyma fo sail y triongl bach, mae'r gymhareb yma, oherwydd fod y triongla yma'n gyflun, yn gorfod fod yn hafal i'r gymhareb os dwi'n ystyried yr uchderau ar gyfer y triongla. Felly, os mae uchder y triongl mawr, rhannu hefo uchder y triongl bach, yn mynd i fod union yr un gymhareb a'r sail mawr rhannu sail bach. Nawr, gadewch i ni ystyried beth yw'r mesuriadau yma ar gyfer y ffrwstwm a'r trionglau yma dyn ni weld yn hyn. Sail y triongl mawr fydd 8 cm fan hyn. Ac os yw'n rhannu hwnna efo sail y triongl bach, sydd ddim yn mynd i fod yn 6, mae hynna'n hafal i uchder y triongl mawr. Nawr, beth yw uchder y triongl mawr? Dyma fo uchder y triongl mawr. Mae hwnna'n cael ei reid drwy adio x at 5 cm. Felly x adio 5 cm yw uchder y triongl mawr. Beth yw uchder y triongl bach? Wel, dyma fo'r triongl bach i uchder o ydy dim ond x. Na mae hwn yn awr yn hafaliad fyddai ddatrys i weithio allan beth yw'r hyd x yn fan hyn. Na i ddefnyddio'r technegau o waith blwyddyn 9 ar ddatrys hafaliadau efo ffracsiynau.
Mi na i liosi, pob ochr y hafal ydym efo chwech yn gyntaf. Mae hynna'n golygu fydd wyth ar ochr chwith y byn y hun yn hafal i chwe gwaith yr x adio pimp ac yn ar hannu efo x. Yna, na i liosi bob ochr yr hafal ydym efo x. Mae hynna'n golygu mi fydd 8x yn hafal i chwe gwaith x adio pimp. Yna, mi fedai ehangu y gromfach ar y ddedd yn hyn. Mae 8x yn hafal i 6 llosif x sydd yn 6x, a 6 llosif y 5 sydd yn 30. Yna, mi fedai dynnu 6x i ffwrdd o bob ochr yr hafaliad, felly mae 8x tynnu 6x yn mynd i fod yn hafal i 30. Casglu termau fan hyn, mae 8x tynnu 6x yn 2x, 2x felly yn 30, ac felly mae haid i x fod yn 30 rhannu fy 2, sydd yn 15 cm. Felly, dwi wedi gweithio allan fod yr uchder yma fan hyn ar gyfer y cwn coll yn 15 cm. Nawr mae hyn yn newyddion da oherwydd nawr fydd e'n mynd yn ôl a defnyddio y fformwl yma ar gyfer cyfaint y frwstwm. Oherwydd mae cyfaint y frwstwm yn mynd i fod yn hafal i cyfaint y cwn cyfan. Nawr, cyfaint y cwn cyfan fydd un treian llosi pai, llosi radius y cwn cyfan, sydd yn 8 cm wedi'i sgwario, a gyna llosi fo uchder y cwn cyfan. Nawr, uchder y cwn cyfan fydd x adio 5, ac os di x yn 15, mae uchder y cwn cyfan felly yn 20 cm. Felly, cyfaint y cwn cyfan, treian llosi pai, llosi 8 i sgwario llosi 20, tynnu ffwrdd wedyn cyfaint y cwn coll, sydd ddim yn bod yn dreian, llosi pai, llosi radius y cwn coll disgwario, felly 6 disgwario, a gyna llosi efo uchder y cwn coll, wel, hwn yw x fan hyn, neu 15 cm. Na'i estyn cyfrifiannell allan wedyn i weithio allan yr ataf yma. Dyma ni gyfrifiannell. A wedyn, os dyn ni'n teipio fewn, un treian, lliosi pai, lliosi 8 disgwario, lliosi 20, ac yna tynnu ffwrdd, 1 treian, lliosi pai, lliosi 6 disgwario, lliosi 15, mi na ni weithio allan cyfaint y frwstwm. I ddail edegol, mi fydd cyfaint y frwstwm yn 774.93 cm3. Nawr, rhowch chi gynnig ar hyn nawr, dyma ni gyfaint, neu dyma ni ffrwstwm arall ar dasg yn un iddych chi i fi weithio allan cyfaint y ffrwstwm. Defnyddiwch y dechneg, dyna ni gweld o'r fideo yma, mae angen defnyddio triongla cyflun i ddarganfod uchder y cwn coll. Ac yna unwaith iddych chi roi cynnig ar hyn, cymarwch eich ateb chi wedyn yn erbyn yr ateb cywir sydd yn nawr yn cael ei ddangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Twitter at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.